Niños, nuestra cápsula del día de hoy es el reforzamiento del sonido inicial silábico. Vamos. Atención. Antes de comenzar, vamos a recordar lo que era una sílaba. Una sílaba es el grupo de letras que se pronuncian en un solo golpe de voz. Por ejemplo, perro. Las sílabas que contienen la palabra perro son P, ro. 2 sílabas. Gracias a estas sílabas vamos a poder ver nuestra clase del día de hoy. Atención, ¿qué es el sonido inicial silábico? Es la sílaba que da inicio a una palabra. Por ejemplo, si nosotros estamos con nuestros amigos, nos vamos a imaginar que esos amigos es una palabra. Entonces, el sonido inicial silábico se refiere a la sílaba que va al inicio. En este caso sería nuestra niña. Veamos algunos ejemplos. Si nosotros queremos saber el sonido inicial silábico de la palabra mariposa, sería la sílaba ma, mariposa. De nuestra palabra silla, sería la sílaba si, de silla. Para poder reforzar este contenido, veamos el siguiente video. Atención. Había una vez una niña llamada Florencia, más conocida como Flo, que vivía en el campo con su abuela Lucía y su gatita Pelusa. Un día Florencia leyó un libro llamado Sílaba Inicial. Ella quedó sorprendida al leer todo el libro completo, y eso le dio un superpoder. Se sentía feliz porque ahora podía conocer la sílaba con la que empiezan todas las palabras. ¡Abuelita! ¿Qué pasó, Flo? ¡Tengo un superpoder! Ahora puedo saber la sílaba con la que comienzan todas las cosas. ¡Qué inteligente eres, Florencia! ¿Con qué sílaba comienza? ¿Pelusa? Pelusa es P. ¿Con qué sílaba comienza? ¿Cuchara? Cuchara es Q. ¿Con qué sílaba comienza? ¿Muñeca? Muñeca es Mu. Y además puedo volar. Flo se fue volando hacia las nubes. Se sabía las sílabas con las que comienzan todas las palabras. La sílaba con la que comienza nube es nu. La sílaba con la que comienza cama es ca. La sílaba con la que comienza polera es po. ¡Yujú! ¡Qué feliz estoy! Puedo decir solo la sílaba con las que comienzan las palabras. Esto se llama sílaba inicial. Po, polera. Mu, muñeca. Pe, pelota. Cu, cuchara. Me, mesa. Sa, zapatilla. Hola niña, tiraré un poder para que ya no puedas decir más la sílaba inicial. ¡Niños! Por favor, ayúdenme a recuperar mis poderes. Ahora, digan, ¿cuál es la sílaba inicial de las siguientes palabras? Co, polera. Mu, muñeca. Pe, pelota. Me,
¡Recuperé mis poderes, niños! ¿Ustedes tienen poderes para saber cuál es la sílaba inicial de cada palabra? Obvio, Florencia, que nosotros tenemos todo el poder para saber cuál es la sílaba inicial. Para esto, niños, ahora vamos a practicar. Atención. ¿Cuál es el elemento cuyo nombre tiene el mismo sonido inicial que el modelo? Atención. Aparece un gato. Gato, la sílaba inicial de gato es ga. ¿Qué elementos comienzan con el sonido de la sílaba ga? Silla, gallina, puerta. En este caso, la sílaba inicial de gato es ga, por lo tanto, gallina. Miren acá. Gato, gallina. Ahora vamos a ver si ustedes pueden descubrir cuál es la sílaba inicial del siguiente ejercicio. Atención. Tijera. Tijera, la sílaba inicial de tijera es... Muy bien, ti. Vamos a ver qué elementos comienzan con la sílaba ti. Libro, silla, títere. Muy bien, niños, títere. Fíjense bien. Tijera, títere. Vamos a ver. Mochila. Mochila comienza con la sílaba mo. Vamos a ver qué elemento comienza con la sílaba mo. Moneda, lápiz, muela. Muy bien, niños, moneda. Mochila, moneda. Ahora veamos con la palabra pelota. ¿Cuál de estos elementos comienza con la misma sílaba inicial que pelota? Regla, pera, bota. Muy bien, niños, pera. Pelota, pera. Veamos ahora. Pala. ¿Qué elemento comenzará con la sílaba inicial de pala? Pila, tijeras, pato. ¿Cuál comenzará? Muy bien, niños, tienen todo el poder de Flo. Pato. Fíjense bien. Pala, pato. Veamos ahora. Sopa. ¡Qué rico una sopa! Veamos qué elemento comienza con la sílaba inicial de la palabra sopa. Goma, sobre, basurero. Muy bien, niños. Sobre. Fíjense bien. Sopa, sobre. Veamos ahora. Escoba. ¡Qué difícil esta sílaba inicial de escoba! Veamos qué elemento comienza con la sílaba inicial de escoba. Pincel, escalera, zapato. Muy bien, niños. Escalera. Escoba, escalera. ¡Qué rico, niños! Miren esa fruta. Esas frutas son damascos. Veamos qué elementos comienzan con la sílaba inicial de damascos. Dados, pala, caballos. Muy bien, niños. Dados. Miren acá. Damascos, dados. Atención, atención, veamos. Miren, una maleta. Vamos a ver qué elementos comienzan con la sílaba inicial de maleta. Libro, mariposa, regla.
¿Cuál será, niños? Muy bien, mariposa. Observen. Maleta, mariposa. Veamos ahora. Lupa. ¿Qué elementos comenzarán con la sílaba inicial de la palabra lupa? Zapallo, botella, luna. ¿Cuál será? ¿Cuál será? Necesitamos el poder de Flor en este momento. Muy bien, niños. Luna. Fíjense bien. Lupa, luna. Acá tenemos otro elemento. Caballo. ¿Qué elemento comenzará con la sílaba inicial de caballo? Casa, pila, libro. ¿Cuál será? Obvio que ustedes saben. Casa. Muy bien, niños. Muy, muy bien. Fíjense. Caballo, casa. Y es así. Nuestra clase de reforzamiento. Y les vaya súper bien con el sonido inicial de las palabras. Adiós.